pulan sini komprok itu media channel tongnak pulan hambai maru oprok maru kesamana je tina maro media family tarang kata mo maru bo 25 tarik jimi abono je suno sin bagi jadi tongai project hai tongai abon bisung dang tinggi final okong sana ni family nongro final kok sana family kangkai mia je suno thanawa je jorajak tongai je 29 di bisungo jotone joto garden di joto student ni rang namanya awal tu suno piro gernak nanya abo sung mia clear khair ba kemia enggak clear kaman bisungo ang abono sanamu jungo garden rok boja ko sijak program clear ngai kun kiso te case rogo tie thangya abon bagino sung mia no already ben piro gero ba kya enggak abon thani ang sarati brawo to ang tapuk mazra berja ki dongkha gabo to soti no ngate ango bekar boroba til tam khanya kismisa income khai jamana khanya চেষ্টা খাইকা abon tuino admission ta khai jamana khanya কিন্তু khlai malia tui tinjon anoke khlaikang khlayang ya kaben bung tabo karone chuna kore gangka চেষ্টা khlaikang onek war কিন্তু malia bisingo garden do pekok sale gaina borok sajak de tomne 29 no rang phiroge back khlai bai niya abo back khlai bai already proof ngke o jaga wang tik sanamu songa edc sini edc hapang ni kuno yak kariya jaga wa anga thani no edc hapang ni thani ang khoman ayo te joto garden ni thani ba ang khoma sano bong ni thani ba je o samu khlaimani bolong ni thanga nung ketam no asawai samna asawai nanti samna asar mai bahai ke mana borti lo apa hai biari jona to khai ang to nunga bo ang chipana sajak ani to total 8 জন আছে যে ani যে কি সতমনি গতে jo কিছু কিছু sarang payo ani jako gabon balang beng no back khlai ka raite to kare admission ka admission kaina ta ma raite kare tam kha kisi sa bekar work ba kisi sa khlai na kisi sa income khlai jamana knya ang chesta khlai ka hai kono male ang nai ani no pulung thanga abona ang garden no thani bo te joto sini takko bukung thani ba ang khoma sanda rangna thonka nang sasun do na ni logyo tai borok rangna thani ke to 8 jona do ani ang ni personal no gate ke to ani basai ko je tamandar samna sondan nokti bini angte kisi kisi je payment ge tabo borok to joton tc rok tiklai pai jang ga borok ni tabo tamong nai abo ang obo to nukha kisa media te nong ni te nukha je sarsong tabo sini je hapang borok no je samani je norok admission ke te sa jagan jaga khang thabai ding ke te edisi hapang bo kisa bang no ko support khainai samani abon thani no ang koja hoje anung to pul khlai abon ang anok khoma khai reti abo mani bo beno ang borno kaisen sanam suma je borgo ajaga no tisa admission ngai kore basit bus kanga je kono samu ani bol angte oba hai jibono kono siddhanto sate naya te ang hai jibono te samu khai nil mongka ani mongka nareng kono para para ke joiram sodar ka blog blog ke belwani